10 ҵуеит ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ азы азакәан инхарҭәааны Аԥсны апарламент аҟны ирыдыркылаанӡа амла ашьра иаҿуижьҭеи Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿ гәыԥҩык, дара раԥхьа хҩык ыҟазҭгьы, уажәы рхыԥхьаӡара иазҳаит. Ари азҵаара ауаажәларратә палата аҟны уаанӡа иалацәажәахьан, уажәы аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рхаҭыԥуаа алархәны ҩаԥхьа еиҭазыхынҳәит. Мчыбжьык инеиҳаны имлашьуа итәоу ҳажәлар роуп, уи ҳара хыԥшылада ҳгәы ҳнамархькәаны ҟалашьа амаӡам, излауала аус амҩа иқәҵатәуп. Ари Аԥсны иаҟәу усуп, ҳаргьы ҳрыдгылаҩцәоуп, абра ибзиан даара ҳаицәажәеит, ахәаш ҳаизеит. Убасҟан ҳара ҳрыҳәеит, абри аплощадь аҿынтә ииасразы абра общественная палата ахьыҟоу. Уи ҳазрыҳәо убри ауп, нас дара ҳус аанаҳкылаӡом рҳәеит, аха ара хыброуп, иаҳа даҽакала нас рҭагылазаашьа ҟалон, аха уигьы дара ҳара акциа ахьымҩаԥааго ҳақәҵӡом абри ҳазҵаара аҭыԥ иқәлаанӡа рҳәеит. Иаха ҳазлацәажәоз абри акоррупциа, сара агәаанагара сымоуп, абри ҳҳәынҭқарра аргылара аан даараӡа иаԥырхагоуп, ҳԥеиԥш даараӡа иаԥырхагоуп. Сара исзеилкааӡом абри аибашьра ашьҭахь 5 шықәса иаҳҳәап, нас даҽакала аҭагылазаашьа уи иаласҵаӡом, аха 20 шықәса ҵуеит абри азакәан ҳара изҳадаҳамкылаз. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидат Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ инагӡаны адкылара дшақәшаҳаҭу. Раԥхьаӡа иргыланы ҳауаажәлар ҳрызхәыцны, хықәкыла, доусы, џьоукы-џьоукы ирҳәар алшоит, хәҩык-фҩык ирӡбо ҳәа, мап, ус акәӡам. Зегьы, ҳазегьы ҳауаажәлар иахьа уа иҟоу ҳрызхәыцны, хықәкыла иҳалшо ҟаҳҵар, убри ауп аидкыларагьы захьӡу. Абра ҳажәа иалаҵаны иаҳҳәоит, ҳҽеидаҳкылароуп, ҳҽеидаҳкылароуп, ҳаидызкылогьы ҳхымҩаԥгашьоуп, инаҳгӡогьы ауп. Аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа аӡбара аусқәа роуп ҳаидызкылаша. Дзусҭазаалакгьы ауаҩы, ҳтәылауаҩы игәабзиара ҳа ҳзы акыр аҵанакуеит. Убри ахаҵгылара азутәуп. Бадра Гәынба убасгьы иҳәеит, ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ аус аурҭазы аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан адкылара шаҭаху. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидат Арда Ашәба иҳәеит, акоррупциа аҿагыларазы азакәан адкылара уаанӡагьы иаҭахны ишыҟаз. Ҳара ҳажәлар шәышықәсала иааргоз ауаҩра, аҳаҭыр еиқәҵара, аӡәы игәабзиара ацклаԥшра, аӡәы дахьуашәшәыроу инапы кны ишьҭыхра уи акәын. Ҳҩызцәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа ашҭаҟны итәаны имлашьуа абри азакәан амчра иуаанӡа ҳгылаӡом ҳәа ирҳәаз, ҳара ҳадгылаҩцәоуп, избанзар, Адгәыр Амиран-иԥагьы днеин драцәажәахьеит, саргьы снеин срацәажәахьеит. Дасу дарбанзаалак ргәабзиара ашәарҭа иҭагылоу, асҟаамҭа ауаҩы дымлашьуа, акрымфо, акырӡа аҵанакуеит. Уашьҭан иҳазмырҽеиша усқәа ҟалар ҳәа ҳшәоит, убри аҟынтә азакәан адкылара ҳара ҳазыразуп, иахьынӡауа иласны, уаҩ ихаҿы изаамго рыцҳарак ҟалар аҵкыс. Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахь акандидат Леонид Ӡаԥшьба иалхратә штаб аиҳабы Мираб Бениа иазгәеиҭеит, ркандидат ари ахәҭаҷ адкылара дшазыразу. Быстро решим, чем помочь этим голодающим. Кто это должен решить? Парламент? А представитель парламента есть сегодня здесь? От нашей партии, от нашего кандидата что не ясно? Мы с самого начала хотим, чтобы вот этот закон был принят, и с этим законом идти на выборы и работать дальше. ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ азы азакәан инхарҭәааны адкыларазы аԥшьгаратә гәыԥ иалоу Асҭамыр Какалиа иҳәеит, ахақәиҭра ашҭаҿы амлашьра аԥшьызгаз изҿу аус ишаҟәымҵуа, жәлар реизараҿы азакәан рыдыркылаанӡа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирҳәеит ари азҵааразы жәлар реизара ашҟа ашәҟәы шдәықәырҵахьоу, азакәан здызкыларан иҟоу адепутатцәа шракәу. Апалата аилатәараҿы аибашьра аветеранцәа гәыԥҩык жәлар реизара аиҳабы ишҟа ааԥхьара ҟарҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп, имлашьуа иқәдыргыло азҵаара иаарласны ианыӡбамха, егьырҭ акциақәа рымҩаԥгара шаԥшьырго атәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.